APAAU o le TALALELEI mo oi. O te le mai le sa tauro ke wiso. Awana te tali le leia. Ta lofa sa mo le atunu pele. O se waainga mao fatele. Ile alofa o le atua il tangata malana ta penanga. Wa o tatou whaalongo pea I lona malo e whaavavau. Ai tu fasili il to teli. Po fea tu waile nei malo. A o fea le awala e ui atu a ngai le malo lea. Wa au mai e sa kaio spata I ta inga le lei mo oi ma. O sa kaio o le telona o la fonga. O se toia ina foi. O le waia tangata iutaia ia sa kaio. O le tangata ang sala. Fai mai le tatalo al farisaio foi le atua whaafatai. O le pei o le la te lona ang sala. Ai te talo te lona ma tui lona fatafata, ma puno I lalo maloi mata, ma whape atu. Le atu wai, o au le tangata ang sala. I oe sa moa. O le waai si neito e ina o le ang sala, e ino te le iai tangata iutaia. O le mafuanga le nā o le tuina atu iai se avanoa e mata ai a Yesu. Wao sa kaio e pupu sa saa o ia. O le mafuanga lea o le tamoe o stoa ina. Ma e ilunga o le la au. Sa mole atunu pele. E le maa le tangata e sa ili ma le wha maoni a Yesu malona malo. Na whata uwaa ia sa kaio lon tangata matua ma le tau whai mai o tangata ia te ia. Na paulo na langona o le fia wa ai a Yesu. Na talisua Yesu le fale o tangata ang sala. Sa mole atunu pele. O le pupu o sa kaio. O le ata o le pupu o le olanga o tau soifua ma tatou wolai. O le la au na e aisa kaio le la au le na mo Yesu I lona tau au. O lo tie ai ta ua ma le mamafa o tatou ang sala. E tali le leia Yesu tangata e le mai sau ia te ia ma le loto salamo. Fai mai Yesu au mai la wamo o te amoina. Ai avatu la wamo e mamaia. Ua fufola Yesu le fala mo ta ua. Ta te ui atu ai lona malo. Ma tatou tali sua whaatasi mai ia e whaavau. Le atu ai. Ma Yesu ke riso lo mātou whaola. Ia wha mangaloina o mātou ang sala. E ala I lo maliuti ngā I le sātou. Ia e talia ai I mātou I lo malo e whaavavau. Whaavavau lava. Ameni. Manuia, whaiva, ma lava singa o le nei asu.